Je chubamung ni video khaika khaika, iko khunju romkha ang. Iko tinbar romkha khunju. Jibono momo bul khaiglak kha jen. Ani rang bai no ang chubana thangwi ani mwkhang khamnai. Omo hai samung khailiya ang tai. Norok ano jeswk phano chajagwi tongdi, ba ano hamya phano chongwi tongdi. Phiya ba ani uansukma khe mono. Mai Mi Hangkara Hotel ni malik Topon bai miya horo social media post khlai saka, puilano nakar sano ang kok rijak tongmani narwgwi manliya. Ama hai hwnwi no post khaikha. Tei kha bisingni kwbangma kokno sapaikha, bwskang sal jora buino chubana swkang 10 bar wansugwi chubasinai. Tangwi hinkhai nijini rang bai chubama se ulta bui bai no hamya chaya hinjagwi tongsu hwnwi no khunju romwi sorry map sankha Topon bai. But kokle amo se Topon bai tangwi o kok saka, tangwi dukhu nangjakha, tangwi jolijakha. Tei ul jora buino chubanai de eba khe chubaglakha, bini kwbangma kok sajakni bisingo je main kok eba main point simi chwng tini norokno o video jaga kaham khe sawi khwnarinai, tei norokbo paithak jora naidi, joto srai srai kaham kheno buji manai. Topon bai bini khani kok samarok wngkha, laithani salo ang kaisa video khwlaiwi kok saka, ani video no jeswk share khaio, amswkno ang rang chubanai, kaisa share o 10 taka khe rang rinai, aboni norok je manswk video no share khaidi, ang amswkno rang rinai hinwi samani tongo. Tei norok video no share bo khailaikha, only 1.8K eba 1800 jon borok se ani video no share khaio. Tabuk 1800 into 10 rikha hinkhe total 18,000 se rang phaio. Norokno je kok rimani ang o kokno narwknai, 18,000 Sanjana Debbarma no bwskang salo thangwi rang yapharwi rinai. Haiphano ang video share khaidi hwnwi kok sama jaga bo baksa borok ano comment sitra khwlaino kok sapaikha. Buino chubana phuru khe video share khaidi hinya, Tiprasano chubana phuru khe video share khaidi rok hwnwi sapaikha. Phiyaba ang tangwi video share khaidi hinkha hwnmale aboni main reason khai ang chubama haikhe buibo ani o video no nugwi khairokma bai Sanjana Debbarma no chubathung hwnwi se video share khaidi hwnwi norok jotono sao. O jaga kunu hamya chaya ta wansudi. Video share khaikhe bui nuknai, jodi share khaiya khe bui bahai khe nuknai, a bagwi se video no share khaidi hwnwi sao. Topon bai atwi khe kwbangma bini khani kokrok saka, amono karwi teibo saka, puila jora thino ang Manusiri no 5000 rang rikha, ulo Sanjana Debbarma no 2.5K eba 2500 rang rikha, ani je yak chuksak rikha. Tabuk Sanjana Debbarma no teibo kwbang rang chubana bagwi norokno video share khlaidi hinma bo norok video se share khlai phunugwi manliya, only 1800 jon eba 1.8K amswk se video share wngsio. Amono Tiprasa thansa ni tomung, jodi amswkno chini Tiprasa thansa tongo hinkhe ani video no bui teibo kwbangma share khaikhe. O video share khaitino no nukjak thangkha chwng Tiprasa thansa rok tong, thansa kwrwi hinwi saka. Teibo phano mwnai Sanjana Debbarma bagwi je video khaima jagao kwbangma borok bai hamya chaya hinjaka, ani tini last ani bini bagwi je video khaimani. Tei ang omono sana muchungo, laithani salni simi je bui bai hamya chaya hinjakma ani bwkha ekdom dukhu nangkha eba kosto bo wngsukha. Ang kosto khe kolomtwi khiklai rang ajimano sabono rinai riya, amo sudu bui tangwi problem wngjaklai. Tini ni simi ang tei Sanjana Debbarma ni bagwi video kunu dino swnam glak. Bwskang salo tei buino chubana swkang 10 bar wansugwi chubanai. Tangwi hinkhai ang ani kosto ni rang sabono chubanai eba chubaya, bui ano sana nangya, bui phwrwngna nangya. Ang video khlai chubai phunukmani hamya wngjakha hinkhe norok jotono khunju romwi ang sorry sano. Haiphano bwskang salo buino chubana swkang onekno wansuknai. Ani rang bai ang chubamani ang da luku bai hamya hinjana nangsi. Topon bai atwi kok sai belaino dukhu nangjakha. Tei sana thangkhe amono ta bini rang swkang bini cha tamni bono se hamya chaya hinlai khe ba. Tei amo bo saka, bukhuk Sanjana Debbarma songni o jaga kunu hamya chaya kwrwi. Asole hinkhe kwcharo kok sitra sanai rok se hamya chaya. Niji hinkhe khoksa puisa bo chubai man glak, buino simi hamya chaya hinwi sana rwngwi tongsio. Bwskang salo buino chuba phano ang bisingtwi je ani manjak tabukni simi chuba sinai. Lukuni bwskang phunugwi ang tei kunu dino chuba glak. Tangwi hinkhai ang ani kostoni rangno buino chuba ma ba tangwi amswk chajakya hamya salaina nangkha ba. Social media no ang onekno khulumkha. Chupchap ani bebasa samungono khai tongmani kaham. Aro buino chubawi hamya hinjagwi ani mungsa lab maya eba mungsa lab kwrwi. Amswkhe bui bai hamya chaya hinjakma bagwino bwskang salo buino chubana swkang ang onek wansugwino samung khaisinai, langkha tei kebono phatsa chubai man glak. O swngcharo kok bai simi Tiprasa thansa hinwi salaio, logi sankhe o Tiprasani logi se manya. Tei ani video no je share khainai rokno belai belai kheno hambai yapharo, o 1.8K video share wngma bagwi ang 18,000 rang mwnai Sanjana Debbarma nogo direct Monday eba Sombaro thangwi riwi kabunai. Topon bai amo hai khwlaino kok rimani kok narwgwi sai phunukha. Manikha bo je kok rimani o kokno narwgwi phunukha, laithani salo je bini Facebook ni bwkhaktwi bo abono clear khe sapaikha hwnmani kokta. Bini laijak salni video jodi teibo share wngkha hinkhe Topon bai teibo kwbangma rangno rikhamu eba teibo kwbangma rang rina hinwi uansuk tongmani. Haiphano lukurok kwbang khe video share se khaliya hinkhe ba abagwi je share wngmani bisingtwi hisab khwlaiwi rang rina uansuk nakha ta. Abono karwi Topon bai tei kaisa kok bo saka, bono je kok sitra sanai kaisa page jodi amono block khai rima kha khe bo tei 10,000 rina phu amo bo jol jagano saka nai eba tamo kha saimanliya. Tei a comment sitra khainaino bo omo bo saka, nwng nogo achugwi phone sebwi buino hamya chaya sai tongmani slai ani hotel o phaidi nono ang kam yapharwi rwano, hambo hwnya bo rang kisa misa rwui chari tonmano tei ano oro sap sapai khaibaidi hinwi kam eba offer bai no yapharwi rwkha. Tabuk je Topon bai no kok sitra sanai bo icha khlai kha hinkhe Topon bai no oro direct thangwi no join khlai mano. Tangwi hinkhe Topon bai bono direct video ni bisingo offer rwi rwkha. Ano oro vacancy full wng phano nini bagwi ang narijak tongo. Nang kha khe tei khoroksa daw rwnai teibo nwng phaidi nono ang kam khai rwnai, kam yapharnai teibo nwng khoroksa Tiprasa wngwi haino achugwi tongna nangglak samung manwi rang ajidi hinwi no offer rwui rimani nukjakha. Mane obo kaisa challenge hwnma hai wngthangkha ta. Miya horo Topon bai kwbangma bini khani kok sapaikha. Haiphano je main kok simi chwng o jaga norokno saui khwnarkha. Tei Topon bani full video naima ulo bono chwng onekno mwnwina bo muchungkha, tangwi hinkhe kok kaham saui buchuk tongma jora se bui bai comment sitra khlai rwjakha hinkhe no Topon bai thamchi mar khe tungjagwi kutugwi tongmani eba reply tongma rok nukjakha. Haiphano bo teisa logi logi sorry bo sanwi rwo je ani oro okra chakra rok bo tongo, haiphano kok rok lai sai rwjago, thamchi tung hwnwi bo nijeno accept khlai gosiwi no mane chajago tei jera bini kok sama rok no chwng nukha hinkhe ba. Bono atwi rok khe nukha hinkhe mwnwina bo muchungkha, khairokma kahai bo wngsakha, because bini kosto khlai rang ajimani ba bo jesano phano bini je mansak rang rwi chubathung, bo rang rwi chubakha, amo se belai khe kotor kok. Tei tangwi bono amswk hamya hinlai tongba, bini rang se hinkhe bo jesa khe phano chubathung, aro kebo kunu sathai kwrwi chini mote hinkhai. Thikno Sanjana Debbarma no puila 2.5K eba 2500 rang rwi chubama ulo phano bo teisa video khai bo sai rwkha, mane puilani video jana sajak, ulo ang teisa rang chukha hinkhe mwnai Sanjana Debbarma no rang kwbang amount kwbang rwui no chubanai hinwi sakha. Amoni ulo phano se bono baksa borok hamya chaya hinwi tongo khe ba tei tamo sajaknai tongsi ba. Tabuk iko bini laijak salni video je bui share khaimani bisingtwi no a share khaimani no hisab khlai 18,000 rang Monday eba Sombar ni din o mwnai Sanjana Debbarma ni nogo rina hinwi tongo eba thangwi chubanya hinwi tongo chini Topon bai. Amo kahai rogo hinkhai kebo salai glak eba bo amo kahai jaga hin bono khe hambai bo rwi glak, bono kunu appreciate bo khai glak. Mane bini samung no nugwi phano kisa video phano share khlai di eba bono comment ni bwkhaktwi phano sadi ta bo amswk khe kunu bo rajniti bo khaya, chakri bo khaya, bo kaisa bini bebsa khai bini hotel o samung khai tongo. Amoni bisingtwi bo je bini manmani bo hamjagwi chubai tongo, khargwi chubai tongo. Hinkhe bono kaisa comment ni bwkhaktwi phano je chini video nai tongo dara bai toltwi mwnai song norok comment khe sai khwlang di. Topon bai tabuk je puila mwnai Sanjana Debbarma no 2.5K rang rikha, tabuk se 18,000 rang rina thang tongo bwskangni Sombar ni dino. Hingke norok bono nugwi tamo sana muchung kaisa hamjakma chajakma bisingtwi comment khe sai khwlang di, jephuru chini Topon bai chini video phano naikha khe bobo norokni comment no nugwi khakchangma manai tei mwkhango kisa mwnwimung phaimung amo hai kaisa norok kok sai khwlang di. Tang hinkhe bobo hopung sapung mane hopung sapung ya je phungni simi sarik jora bini hotel ma onek busy wng tongo, bo social media amswk active bo tongwi manya, bui tamo sawi tongo, tamo hinwi tongo, bo nainai bini aswk time kwrwi. Teibo bo horni time thuna jora phano chini video nai tongkha khe norokni comment nukha khe bini bwkha bo kaisa norokni hamjakmung no nugwi bo teisa bwskang salo support khainani logi rwnani uansugwi nai mano. Obo ta chwng norok samani, jodi norok bo Topon bai no hamjagwi chajak tongkha, bini je samung khaimani chubama rok nukha khe kaisa hamjakmung rwui comment khai kwlangna ta pokdi. Tei amono sana muchungo buini borokno 5000 chubamani hinkhe kok sitra sawi viral khe lachimung rwlaikha. Tabuk chini borokno amount kwbang rang kwbang rwi chubana naiphuru khe je kok sitra sanai rok tamo saisinai eba tamo hinsinai. Aboni chwng sana muchungo kebono kebo phatsa hamya chaya ta salaidi. Kebono help nangkhe request khlaidi, logi se sandi. Bui kosto khlai tini kisa khwna kisa khe rang ajimani, bini rang bini cha bo tamo khlainai khlaiya, amo bono sana nangya. Bui khairogwi rang rima sudu nijini rang haikhe tamoni kok sitra salaina nangba. Hinkhe tabukni bagwi amswkno Mami Hangkar Hotel ni owner Topon baino norok bahaino chajak tongkhe video no like tei share khairina ta pokdi, joto lukuno Tiprasa kaham hamya nugwi khwnai saimanthung. And chini channel kwtal wng tong haikhe nwng subscribe khai logi tongdi kaham hamya video update manwi tongna bagwi. So phaidi khe Topon bai je kok samarokno chwng je main kok eba main point simi o video jaga kisa kisa short short khe risinai. Full video norok naina muchung khe chini Topon bai ki Mister Topon hinwi tongo bini ID, Facebook ID, o jaga habwi nailai sidi. Ang je kok rijak tongmani, je chini Sanjana, bukhuk Sanjana no chubana hinwi, proti share o 10 taka, 10 taka rina hinwi. Amsai swkango to ang 2500 rikha, bukhuk Sanjana ni bagwi, hingkhe Monosiri no 5000 rijak kha. A 5000 bai 2500 riphuru no kok banglaimani, kok kasalaimani nukjak kha. Bo hai khe nukjak kha himale kubuni bosongno tangwi kwbang ri, chini bosongno tangwi kom ri hinwi. Aboni yagulo ang live video ni bisingtwi bo sai rikha. A dini puila video bo sajak, kebo kebo bo pura video naiya, naiya swkangno kok tisana chengkha. Hwnkhe mo live video teisa khaipi mankhe mono. Ang jehetu kok rijak tongmani proti share o 10 taka, 10 taka, 10 taka kai rinai hinwi. A kok tabuk phano norjaya kho, ba ang nor glak hinwi bo puitu khaio sakno. Hwnkha hwnkhe aboni no tabuk update rinai hinwi phaimani aswk horo kisa kwrwngwi tongjabadi. Puila ni simi paithak jora kisa jora ri tongjabadi. Bwswk jora share khaikha tini Tiprasa rok. Abo rok joto tabuk nongni live video ni bisingtwi chwng sai manlainai. Ang jehetu kok rijak tongmani ba proti share no 10 taka rinai hinwi. Abo ang rinai no. Phiya ba share no khaina nangnai, share khaiya khe rang riya. Abo ni kunu proshno phaiya. Share khaidi, pirdi, tamoni bagwi sajak khaimale. Ang saimanma hai, tei kubui ni borok bo saiman thu. Ang chubama hai, tei kubui ni borok bo chuba thu. Buini bosongni borokni bepari chwng saimanma hai, chini bosongni borokni bo buini bosongni borok saiman thu. Hinwi aboni se ang share khaidi, share khaidi, share khaidi, share khaikha hwnkhe 10 taka rinai hinwi saklaimani. A jaga ani kunu follower barinani muchungwi eba ani mung tor rina muchungwi share khaimani hinwi share khaidi hinwi ang samani kok ya. Puila no paithak jora bujina khlai ri kisa chini Tiprasa rok hinwi. Chwng bai chwng kok banglaimani abo belai no chaya khlaio. Ang adino chubakha ani bwkha bai. Aroni bisingo chini Tiprasa rok khao mithikmung phaikha, chajaya wngkha. Abono twino ang haino hai tei kisa da bwkha chwng sepenglai tong mano hinwi ang bwskango live video o saklai rimani tongo. Thamchi o, thamchi bo kasalak, thamchi bai akono phano ang saklai rijak adino. Jen aswkno norok ani adino chubamani pengjak ya wngwi tongkha hwnkhe haino hai ang chuba phinai. Chubamani bisingo system ba condition twi khe chuba sinai hinwi saklaimani. Condition mane no omo hai, ang chubai nai bwswk chubai abo ang niji bo saimanya. Hai phano ang bwswk chuk chuk ya, ang niji bo saimanya, a kokno bo saklaijak tongmani. Tei kaisa kok samani hwnkha hwnkhe nongni thani no yaphari rikha. Norokni muchung twi no wng situ hwnwi share khailai di. Norok jeswk share khaio, norok jeswk share khailaio, aro no chwng ani rang bwswk rinai riya, decision najak situ hwnwi. Tar mane no pil lai di. Ajoni bising kwbangma swrwngthai tong chini. Ang rang rimani abo borok kok ya. Phiya ba ani o kokno nai phano norok pil lai khana. Bwswk pil lai kha, aboni hisab nalai no kisa jora nasing lai di. Pil lai khana, pil lai man bising tei kubui ni borok bo saiman khana. Hwnkhe ang video khaiman bising tei ano screenshot rok bui rohorjak chini maya gwnang takhuk song. Borok no paiphlai paiphlai hambai. Ani video no naiwi ba ani khorang no khwnawi kisisa rang mari phano borok chuba kha. Kisisa rang mari phano chuba kha, ang borok no belai no hambai yapharo. Rang mari kom kwbang ta nasik di, bwkha bai chuba kha, abo se borok o. Hwnkhe o update rinani phaimani live video ni bising twi kisa nasing tongjabadi, abono ang rinai. Bwswk jora share khaijak kha khaijak ya, abo nailaiya, norok bo nugwi no man tong nani thanai live video. Tabuk bwswk jora tei bwswk share wngwi tong ba wngya. Phiya ba ang norok thani yaphari rijak tongmani, je norok jeswk mansak share khailai di, jeswk mansak share khailai di hinwi. A jaga kintu ani kunu bul tong rwk ya. Jodi share khaiya wngwi tong hwnkhe bo, abo nwng ani jara sampa gana tongnai borok share khaiyani bising twi share khaijak ya wngwi mankha na. Phiya ba ani bwkhak twi saklaijak tongmani per share o 10 taka khai rijaknai. A 10 taka, 10 taka je rijakmani abo chini bukhuk Sanjana ni treatment ni bagwi chubajaknai. Ang directly rikhai bo norok chajak ya. Jemon ki adino ang rikha 2500 taka. Kintu 2500 rimani yagulo bo ang sajak tongmani. 2500 rimani yagulo bo ang sajak tongmani. 2500 rimani yagulo bo ang sajak tongmani. Phainai salo bo ang chai tongnai. A jorao ani account o rang kwrwi phano wng mankha na. Ba jekunu karoni phano ang rimai wngkha na. Phiya ba ani kok ta adino paiya khu. Je aswk no chubai mankha tei chubai maya hinwi bo ang sajak kwrwi kho. Ang phainai salni no kok sajak je ani jehetu norokni hamjakmani bising twi kaisa follower bo wngwi tongo. Puila phuru ani kunu follower rok bo kwrwi, ani mai mihanggar hotel sinijakha. Ani mai mihanggar ni hotel ni update rimani bising twi no norok bo ano sini khna hinwi kha khaio. Sinimani bising twi no ano follow khai bo toni khani ang kha khaio. A sinimani bising twi follow khaimani bising twi ani 62,000 follower bo wngwi thangkha hwnkha khe. Jahate ani follower borok rok bo nai manna twi nugwi sini sina twi se ang sarokmani o jaga do. Kebono chikon koto khainai hinwi bo ang kunu help khaimani buya. Phiya ba o help khaidini belai no borok chajak ya wngma bai ang norokni thani no 2 number video live video ni bising twi challenge bo rikha, aphuru thamchi bai bo samani tongo, kisa khorang kotor khe bo samani tongo, norok bo video naikha khe bujinai. A jaga sajak tongo, aswkno Tiprasa wngwi tongo hwnkhe norok, norokni thani no yaphari rikha. Jeswk share mansak, khai mansak share khaidi. Ang proti share o 10 taka, 10 taka, 10 taka rinai hinwi. Phiya ba norokno aswk sujuk, aswk jora rima yagulo bo tamo nukjak kha naidi. Norok nije bo check khai nai mano, a jaga ang kunu tatal sana thangya. Ang bwkha bai chubanai, nangkhai ani hamung ya gari tongmani phano ang chubanai, nangkhai ani bokotogo sikol tongma phano ang phalwi chubanai, hinwi sajak tongmani ani khuk bai. Tai kaisa kok bo sajak, ang je kok rikha, a kokno ang narwknani bagwi chai tongnai no, ang hailengka kok bo peira hinwi bo sajak. Phiya ba oro nukjagwi mankha chini Tiprasa, norok jotono sai mano, 10 hoite 11 lakh da bwswk lakh norok tongo, jotono sai mano Tiprasa chwng. A share o thang nai di, abo bo hinjakmani, kutuk jalaimani ba kwbangma wngkon bising twi aswk jora share wng, hai khe aswk phano share wng lakh mani ang chongo. Hwnkhe hai phano norok hamjak lai no share khlai khanai chongmani bising twi. Tabuk nugwi mankha na norok bo 1.8K rok se wngkha na something. Abono jodi ang 10 taka rina thangwi bo 18,000 hai phaio. Ang rinai, ang kok rikha, ang bwswk chuk chuk ya abo ang niji bo saimani ani sajak. Phiya ba ang kok rikha, a kokno ang narwknai. A kokno ang narwknai, hwnkhe norok niji baithang bo nugwi mankha na, ang niji saklai rijak, norok jeswk mansa share khaidi. Ya, oroni bising swrwngthai tongo do. Swrwngthai tongo, ang tabuk kaham samungni bagwi phano wngkha na. Chubana muchungwi phano sakha, norokno ang kunu rang puisa ridi, 10 taka ridi, 20 taka hinwi ang birya, sabo sanjakya. Phiya ba ang chubanai, ekmatro kaisano samung khaina nangnai norokni, pil laina nangnai. Pil laina nangnai means, bo je rogi hamya chaya wng tongmani. A kokno tai 10 jonani khugo, tai 20 jonani khugo, tai 30 jonani khugo da sok riman hinwi chai tongma se ang. A jaga ani kunu phaida, ani nijini phaida ba ang bono chubabai ani mung kotor khainani bagwi ang chubamani kwlai a jaga o. Ani chubamani bising twi kwbangma swrwngmung norok nugwi mankha ba belai no chakukmani hambai yapharo norokno. A Share tan bagwi ba share ang ani channel o follow khaidi, follow khaidi hinwi ang kemo sajakya. Follow ta khaidi, follow khaina bo nangya. Ang follow khaina bagwi, follow khai rina bagwi bo ang rang sai rwi tongya. Ang chubana muchungo, bwkha bai chubana muchungmani, chubamani bisingo rang mari kom nugwi norok pengjai wngwi. Aboni yagulo se norokno saklaimung ribo je, share khailai di, share khailai di. O share khaidi ni video sarokmani bisingo chini Tiprasa chwngno kaisa kherek lai bwkha. Wansano chubana phuru khe haino se chubai rwo. Tiprasa no khai, Tiprasa no chubana phuru khe abo share system biyangni phaikha rokni norokni kok kasao. Phiya ba o kok kasamani bisingo kwbangma swrwngmung tongo. Share khaikha hwnkhe tamo le nini loss da tongba. Share mane pirkha. Pirjak kha hwnkhe tei bisi kaham le. Ang tabuk jodi rang rwi phano norokno 10 jono no pir dini sawi pirwi mankha hwnkhe. Pirwi mankha hwnkhe abo kaham da chini bagwi naki hamya norok uansugwi naidi kisa please. O jaga ani channel no follow khaidi, ano unfollow khaidi hinwi to ang advertise khaiya. Like ridi hinwi bo ang advertise khaiya. Ang ekmatro ekta no dabi khaikha jen ang rang rinai, rinani bo gosika. Ang bo gwnangni bwsai ya do. Ang tangwi chanai nukhungni borok. Ang nijini porishrom bai chanai borok. Haiphano ani bwkha mani, ani bwkha gosika jen chini bukhuk Sanjana no chubanani dorkar, chubanani jora phai sokpaijak, chubanani nangnai, chubanai hinwi. Ekmatro ani kaisa no request tongmani nongthani jen a kokno pir laidi jeswk mansak. Tangwi o kokno pir laidi hinwi samani karon hwnkha hwnkhe ang saiman mano hai tai 10 jona borok ang hai maya gwnang rokni khunjuo mokol ganao sogwi thung. Khunjuo khwnari twi manai twi share khailai di, mokolni bwskang nugwi manai twi share khailai di hinwi pir di hinwi ang dagimung rimani. O jaga ani chaya tongkhe aro ang nakar di, nakarmung sano. Phiya ba uansukna thangkha hwnkhe ang o jaga pir di hinwi satini ani kunu chaya kwrwi hai ang chongo. Nang thangkha hwnkhe rang 10 taka, 10 taka phano rina gosijak. Proti share, o share ni rang bo share khai je thumjakmani rang obo ang chini bukhuk Sanjana ni treatment ni bagwi se rina hinwi sajak. Phiya ba norokno aswk saklaimani yagulo bo ang norokno 48 ghonta somoi rikha, 48 ghonta. Haino hai tungkhlai phaima hai do, 48 ghonta ang somoi rikha do. 48 ghonta somoi rikha. Norok 48 ghonta o jeswk share khai mansak share khailai di. Ang chongwi tongmani chini Tiprasa rok aswk mane ano kutuk laimani, jemon comment rogo nukjakmani kwbangma borok kutuk laiya diba. Ano hamya chaya omo hai hinwi. Comment je khainai rokni mote ang chongmani aswkno comment khai sitra kutuknai bango hwnkhe share khainai, share khaitini le rang buri tongwi teibo bangani hinwi tongmani kintu ba share khaitini tabuk nukjagwi tongo norokni jebo nugwi mankha norokno wngkha khainai 1.8K mane 1800 jona se, 1800 jona se share khai mano matro 1800 jona. Tiprasa aswk jorano thansa. Yang khai Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa. Tiprasa hinwi kebengmung beda bed phunuk laio. Biko sa Tiprasa ni biko thansa. Ang norokno saklai se rikha je share khai mansakno ang rang rinai. A share ni rang 10 taka, 10 taka, 10 taka, 10 taka rinai abo kunu kom ongko ya phiya ba. Phiya ba norok se share khaiya hwnkhe o jaga ani tamo dus wngkha na. Je chini bukhuk Sanjana no chuba thini. Please jara kwrwngwi tongnai mo live video ni bisingtwi. Tabuk ani hinsa buano norok kaisa rangno bolai tongo hinwi. Ang kunu rangno bolai mani ya. Ang kwrwi bwsajak. Ang bomo hai khe choli ri tong songsar, bahai khe ani hotel choli ri tong norok kaham kheno sai mano. Thasingo bo ang samung khumung paina se 11ta hai baji thangkha. 11ta hai baji thangkha samung paina haino hai khwna phungai khe kaisa thana o nangmunai hotel chalokna nangnai khwna wngkha robibar khwna kwbang kok borokno phainai norok prai no 400 500 borok phaio proti robibar o. Borok phaiwi jahate bejal wngyani bagwi no ang tini borokno discipline ni bisingo tonnani muchungwi no bongni pre booking system khaina rwkha. Pre booking ni bisingtwi borokno ang seat number hwnkhe batch number bo sai rikhlaikha. O samung rokbo ma kha khe ang mamui songna bo nango joto kisu khaina nango. Aboni bisingtwi phano ang chubanani muchungwi swkango video khaikha. A jaga bani chaya nukjagwi thangkha norok. Haiphano ang bwkha tiliya. Puila video norok ano kutukha, second video ang live video ni bisingtwi haino hai chubana bagwi chaithokha. A chaithokma bisingo ang saklaimung tongmani share khailai di, share khailai di. O share khailai di hwnmani sudu no norok kaisa haino hai ekrek lai comment khailai jabukha. Tabuk khai Tiprasano chubana khe share se khaina nangbo nai kho. Aisa share khaidi ba pir dini samani. O jaga ani kunu chaya tongkha. O jaga share khaidi pir dini samani kunu chaya ang le nukjakya. O share khaimani bisingtwi se bui saimannai. Hai se belani uansukma ba, hwnkhe ani uansukmani no norok bujina se naiya. Share khai pir di, pir khangkhe se bui khananai hinwi se ang ba pir di, pir di hinwi sao. Ang direct rang rikhe bo norok pengjakya, chajakya. Aswk kom rio, bono khe aswk kwbang rio. Tei ani Tiprasa ni bagwi ang bwkhano khulugwi sakha bwle jen, jeswk mansak pir lai di, post khai di. Wngkha mane share khai di. O jaga ani oko, mo page no to follow khai di, follow khai di, like ridi, like ridi hinwi ang to sai tongya bwle. Ang sudu pir di hinwi se sao. Ani mungno ya, o chini bukhuk Sanjana je cancer rogi bai lorai khai tongmani, bini je treatment bagwi rang puisa nang tongmani. A rang puisa ni jaga ang kisa chuk chubai mano, ang directly chubai khe bo norok chajak yang thanai. Rang kwbang rikhe bo rang kwbang bolai hwnwi sanai khe ang bo mai khe lama naitukha. Lama naitukha mane no pir laimani bisingtwi phano rwi songmani ang uansukmani a jora o. Hwnkhe abo jora o ang uansuk tongmani o share system khe rikhano per share o 10 taka riphano onek chubachu manano hwnwi chongmani. Phiya ba norok a jaga porno to logi riliya. Chini Tiprasa hinwi tongo bukhuk simi. Thansa o khe kunu kwrwi nangma jaga bo kwrwi. Ang o jaga share khaidi tongma o share porjonto norok khaimaya. Oro to ang nono Google Pay, PhonePe khulogwi save di network kwrwi rok hinwi norok sanani kunu wngkha lama bo nukjakya bwle norok sudu matro Facebook o protita ni Facebook o no share ni option tongo. Tei masa sabka Raju Khutria tomni share khailainai sadi. Ari share tangwi khlaiya tongnai ba bo kaisa sorir hamya bo chubachu nangwi tongo. Bini khorang no to buini khunju o twlangna nangnai bwle na. Tei masa sabka rinai bono thangwi kunu khaina nangya bujikha da. Chuba thani kunu share khaina nangya bui joto saimano. Nwng ondo bokto, ondo bokto tongdi. Share khaikha hwnkhe mane tomba Monusri ni bepari bui share khailaimani yagulo saiman kana bwle Tiprasa wansa rok. Ha? U baire haste phatar chini Tripura ni baire ni borok se phai chubai tongo na bwle ta share khaiya sahaya hwnkhe borok saiman tongmo diba. Ang bo o lama no naitukmani jahate bini mungwi bo pirjak tu share khailai di, share khailaimani tomba pillai di. Pillai khe je saiman nai, saiman khe je bui swkang agoi phainai bwle. Ako kwbangma borok no ani oro kolok kotor tongo ani Facebook page o kwrwngjak. Kok kotor sana thangliya jotono ang khulumo. Main mudda hwnkhe aswk kok kolok sariya, ani bo khwna duty tongo, jehetu ani hotel khwna rina nangnai. Tiprasa, Tiprasa jodi wngwi tongkha khe kisa bujilaina naidi, joto jaga no ta khaklaidi. Bwkha tei bokhorok bai uansukna khailaidi. Bo jaga tamo khaikhe chini lab wngnai, bo jaga tamo khaikhe chini deramung phainai, boro tamo khaikhe chini loss tong. Kisa ongko calculation khaina swrwngdi. Khali mano ang mobile bai bono kutuknani, mano ang bono comment swi kutuknani. Abo bai simi nwng develop khai manglak, bar bar sai tongo ang. Uansukdi kaham khlai. Bokhorok bai bwkha bai. Tarpore kokrokno sadi kisa, bujikha da? Norokno ang o share khaidi, khaidi hwnwi abo ani saichungni bagwi da. Chwng tamoni bagwi se nini post no share khlainai. Nwng share ta khaidi, nwng ani post o ta phaidi nwng sana thangkhe. Tongre. Raju Khutriya, Khutriya, nwng ani omo live video ni samung thani ang nono share khaidi nini mung da phukha. Jara khonai khonai, tabuk chini Smith Debbarma jaga 50K payment buphuru khai rinai dara. Hambai belai no nini proshno ni uttor ri tongo. Nangmani kok samani bagwi belai no hambai nini mo belai no nangmani question. Aboni bagwi nang phaimani live video. Ang chongwi tongo norok thani no swngwi khainai hinwi tamo hwnle ang saichung ni liya. Ang saichung ni liya mo jehetu ang live video sai tongo khe norokni bo hak tongo jen saimanani. Bahai khe chubanai chubaya norok thani no swngwi nani muchungo nwng kaham mano ongko khai rikha jemon 18K payment phaio. Jemon 1 point K jodi share wng tong khe 10 taka khe equal to khaikha khe equal to phaio 18,000 kahai. 18,000 rang ang jodi norok saka tabukno ri rohordi Google Pay bai. Ang Google Pay bai ri rohornai, sobno ri rohornai, norok sari norokni khuktwino bono nang ri rohornai. Jodi norok muchung kha direct rugini nogo thangwi riwi di dara hwnkhe abo bo ang gosio. Aboni bagwino live video khaimani jen ang ani kokno noriya, ani kokno ang narwknai, ani kokno ang narwknai, norok share simi khaidini samani, phiyaba norok share khaidini phano logi riliya. Chini Tiprasa hinjaknai rok chini share khaidi phano logi riliya. Matro 1800 jona se share wngsio, kok kwrwi jeswk jona rikha jotono ang paikhlai, paikhlai hambai. Je kha gwnang borok simno share khaikanani ang chongo, chini bukhuk Sanjana no hamri tisana bagwi. Hwnkha hwnkhe o 1800 jona jodi share khaikha chini thachungo Smith Debbarma bo calculation khai phunukha 18,000 kai hai phaio. Jodi norok muchungo tabukno ri rohosidi o live video ni bisingtwi abo ang gosio. Jodi norok sana muchung kho taibo jen nwng nogo thangwi visit khaiwi buma bupha bai malai ridi. Abo ang gosio. Aboni bagwino mo live video phaimani norokni motamot ano prokash khaimano, norokni je bwkhani muchungmani ano sahorwi mano. Hwnkhe live video ni tamjani sika current page Tiprasa tomo share khaina nangba. Chuba bo rilai thani, chuba bo rilai thani. Kwbangma swrwngmung tongo, chubamung thani bo, share ni thani bo, pirmani tomno hin, kwbangma silai tongo. Tai kisa boyos wngkhe nwng kaham kheno sinai, boyos bwswk boni ang saimaya kho. Tai kisa boyos wngkhe takhuk, boyos tai kisa wngkha nwng kaham kheno saimanai, share ni tomo mullo tong, pirlaimani tomo gun tong, aphuru saimanai. Dara Pohorno hordi dara, hambai nini kokno bo ang narwknai, note khai narwkha. Ang chaitongnai chini da Pohor bai kok salaina bagwi. Hwnkha khe GPay khai hordi dara. Do hambai jotoni kokno khwnai nai tongo. Hwnkhe ang to 18,000 rinai. Omo se swkang to 2,500 rikha. Nang khangkhai norok kwbangma share khaikhe teibo share ni onusare teibo kwbangma rima khamu. Tarpore character page Tiprasa nwng bwswk rikha sa screenshot phunukdi. Hambai chini Smith Debbarma no. Tai nono hambai ano calculation bo khai phunukma bagwi. Hwnkhe Raju Kutriya se khe tamo sister ni mungwi nwng sak sakno promote khlaina bagwi share khlaidi hinwi sai tong. Nini uansukma mo hai de. Maimi Hangar Hotel nongni hamari bai kaham no sinimung manwi tongo. A jaga o ani mwkhang phunukna nangya. Ani mung no kaphiko. Maimi Hangar hwnkhe Tiprasa wansa joto ni khugo khugo no tongo. A jaga o ani mwkhang no phunugwi mwkhang phalna nangya kho. Bujikha da Raju Kutriya. Nwng nijino se sini rwkha, nini mwkhang se original face se kwrwi kho, nwng buini mwkhang bai se choli tongkho. Nini mwkhang thepai cholina swrwngdi age. Tarpore o jaga comment khai phaidi, bujikha? Nini mwkhang ni se valuation kwrwi kho, nono se siniya kho, nini buini photo rok se twi ma tongkho, batpar nwng ano sai tongo. Nijini status le kwrwi kho. Maimi Hangar hwnkhe sini tongkho, ani mwkhang phunukna nangya bo. Maimi Hangar Hotel bo jaga hwnkhe mono rail station o nai sanai sai tongo. O tom tom chaloknai Agartala, borok sai tongo. Tei waisa sika character page Tiprasa kokni kok number 1 crore no share khaika. Nwng 1 crore de rimano, nwng age share khai phunukgari babu, mannai maya. Buphang se kaigra kho nwng pholni uansugwi tongkho, buphang kaigra tarpore se phol thada thainai uansukdi. Nwng le buphang se kaigra kho abar pholni chinta wngwi tonga. Omo hai chinta bhabana bai choli glak boss. Bujikha da, kisa uansukdi bokhorogo. Lekha pora bwswk bo khaikha ang saimaya. Page kholokma bai simi nwng development khaimaya bujikha da. Nini uansukma kaham tongna nangnai. Uansukma kaham tongnai, nangnai bokhorok bai bujui kok akon sana nangnai. Matro 2000 se kari mai share, bo se 1 crore share khai phunuknai kho. Phunuk diba? Kaisa ang tehe kutukna muchung phaikha ta. Buka ati sai phano kutukna muchung phaima. 2000 se share kari maya chini Tiprasa rok, nangma jora o khai, nangma jaga o khai. Bo se tehe 1 crore share wngkhai nwng ri de mano. Nwng age khai phunuk di tarpore ang ri phunukgano. Bisas khai khe phunuk diba nwng share khai 1 crore. Nwng ano siniya kota phano. Sini narwk di tangkhlai. Wng mano gorib, bwkhani belai no kuar. Jera kok sai tong. Smith Debbarma sika Raju Kutriya tei current page Tiprasa no report tei block khai rigra di. Hambai boss, hambai, hambai. Merisa Debbarma saka, dara nwng no nogo thangwi ridi. Hambai nini bo pura nangmani kok, ang bo muchungmani. Ang nije thak bai khang thangwi, bini ama babu bai malai phainani. Current condition tamo tong, abo bo saimano muchungo. Khali ang rang simi chubakha. Aro nani daitto paikha, omo haiya. Ang kaisa chubamani, amo kaisa ani porishromni, ani kolom tini rang. O rang, khoksa khoksa khe ang jomokmani rang. Hailengkha rang ya, jana jaga ang jua thwngwi manmani rang bo ya bo. Ang hotel o mamui songo, thapa gana o hor phlango. Mwkhang rok nugwi se mano. Ani sakni kolom twi khibio. Khibima yagulo se, o rang, o sal hor khapromani rang. Ani ajima rang. O rang no ang yapharna swkang bo ma nainai, cherwi. Kubui kubui ni jaga o do nangwi tongkha o rang. Kubui kubui ni borok ni yago do sogwi tongkha o rang. Ang ma chernai, obo ani daitto. Tamo himale obo ani kolom twini, ani kolom twini rang, obo ani kolom twini rang. 1 taka phano, 2 taka phano. Karon nongni mokolo se o amount kom wng mano, 18,000, 20,000. Ani bagwi abo 2-3 mas ani songsar, ani nok, ani nok cholinani rang abo. Iko norok nugwi tongkhana abo building nok, building nok do, phiya ba ani ya. Obo ani ya, ang oro nok bara tongo, Kumarghat o, ani cherai porio hwnwi ang oro ma tongo. O nok bara ang ma rio. Ang nijini nok tangwi se maya kho, nijini nok tangnani okat se kwrwi kho. Phiya ba ani bwkha kwlai, aswkno kwlaini bisingtwi se ang o jaga 20,000 phano, 22,000 phano, 30,000 phano rina bagwi soi tongo. Aswk ang gwnangni bagwi, gwnangni bwsa wngwi ang o jaga bolai tongmani ya. Ang gorib bwsa, goribni feeling no sai mano, ang goribni bwkhani kokno sai mano. Norok hai, buini yang yang page o thangwi yang kok kherogwi sanani ani jora kwrwi. Ang kaisa hotel bebsa chaloknai borok, bebsa dige ang bwkha rina nai tongo. Tini ni salo ba o chini bukhuk Sonjanani topic no twi je video swnam kha, swnam kha, phaini salo ang swnam glak kha tai kebono phano chubana swkang ang 10 bar wansuknai, 10 bar, 10 bar. Tangwi hinmale ani kolom twini, ani porisromni rang sobono rinai riya, obo ang se nirdaron khainai, nwng khai puso glak, nini kok bai ang choli glak. Aboni bagwino ang buino chubana yagulo bo phainai salo je chubamung ni video khaikha, khaikha, iko khunju romkha ang. Iko tin bar romkha khunju. Jibono momo bul khaiglak kha jen. Ani rang baino ang chubana thangwi ani mwkhang khamnai. Mai samung khailiya ang tai. Norok ano jeswk phano chajagwi tongdi, ba ano hamya phano chongwi tongdi. Phiya ba ani uansukma khe mono ang borokni bwkhano bujio hwnwi se tabuk joroi bo soi tongo. Hai khe ani bo kunu interest kwrwi. Ang hapung sapung khapurumwi rang ajiwi tei khoroksano rinai. Chini bukhukni kunu aro dos kwrwi. Nwng ang o jara Tiprasa, Tiprasani sanai rok oro derarwi tongo. Jara chubajaknai, chubajaknai nukhungni borok. Borok ano hamari no rwi tongo, ano hambai no yapharwi tongo borok. Adino 2,500 rima bai se ano loge loge borok message khai rwo Google Pay ro. Paiphlaiya, paiphlaiya hambai takhuk Topon no nangma jora chubama bagwi. Hwnkhe o kok khwnai ang bwswk khakchangma mankha. O khakchangma manma bai se ang tabuk jora teibo video khai tongo. Ani kunu bo interest kwrwi. Ani page ang kunu content creator ya, ang kaisa business man borok, ang kaisa bebsa sadharon toilo phano khai tongnai borok se. Ani bebsa no ang monojog khainani bo chesta khai tongo. Ang oro social media o nwng bai phai walaina bo jora kwrwi bai. Tini sak jora ang phaimani khai tabuk horni 12ta baji tongo. Thuya chaya kwrwi tabuk norok ang update rinai hinwi se phaimani. Tini rikha rikha ang. Chubakha, kaham kok chubo chubanai phaidi salo. Phiya ba nongno phunugwi chubana tai thangliya o, o gyan kwrwi rokni bwskango chubana thangliya ang. Nakardi oro kolok kotor rokbo tongo, phiya ba jotoni bagwi o kok samani ya. Jara ano o horo tabukbo. Naidi chini Tiprasa rok o kok kherakna khai. Tabuk phano ani bokhorokni kok rimai wng tong borok. Ang chubakha do, 1 taka phano chubakha. Ani kolom twini rangno ang chubakha. Oro le nwng tangwi kebeng phaiba taisa ha. Appreciate se khaina dorkar ble norok ba. Ang kaisa borok, sadharon borok, chikon mikon bebsa khainai borok se ang o jaga 20,000, 25,000 ri tongmano hwnkhe. Norok ba appreciate se khaina dorkar ble. Oro teisa tamo ani kherek kheregwi bokhorok mihimri tongba ha. Nwng aswk maya gwnang, don gwnang hwnkhe nwng aswk tam bagwi nwng thangwi chuba yang khana. Sokat Debbarma sika Sanjana Debbarma chubana bagwi tei bwswk nang share. Nwng Kokborok da buji? Kokborok bujinai borok da norok? Jeswk share khai aboni 10 taka, 10 taka khainai, tabuk nwng 14 gusti, 15 gusti tongkha khe, 15 gusti jeswk bang rohoriba ang jaswkno rinai sakha ble. Oro kwtal khai teha, kwtal khe comment khaidi. Siya, sitai hai. Himot tongkha khe thani 5K share khe phunukdi, 5,000 share khe phunukdi, nwng gusti joto je tongmani. Thamchi khai phai wngkhe no, thanda thanda khe sai tongma jora o. Thuya chaya kwrwi o jaga ang khai samung khai tongnai nini kok khwnanai haida. Baber khaya. Maria Molsa hambai rest khaidi brother kok sake kok paiya. Abo norok kok mananai ang bo pailani bising se mo video khai tongmani haino hai o uskani topic se paikhana tini le update se rinai hinwi phaimani ang. Do bwswk jona bo share khaikha aboni update riwi kisa thuwi rest khainai hinwi paimung se kwrwi o jaga. Social media emon ekta jinis khunju rongkha khunju khunju khunju. Tai jibono dorkar kwrwi kha babare. Ani bebsa khai tongmani abo tini ang choli thangnani chai tongnai. Kebono ang, kebono ang chubagwi hero bo wngna muchungya. Tei kebono chubana thani bo kutukjagwi ang gunda bo wngna muchungya. Ang kaisa sadharon bekti, sadharon normally borok, sadharon babe tongna muchungo, sadharon babe tongna thangnai. Tai norok jeswk phano nangwi tongdi, jeswk phano chukya wngwi tongdi, abono ang naina thangliya. Ani bwkha tongkha khe ang haino siring chakhe chubasinai. Keboni bagwi bo tei sana thangliya, video bo khaina thangliya, nakardi ani chaya tongkhana.